Witamy na zesłaniu, jak co roku na Broniewskiego 44 w naszej parafii w odpust parafialny Zesłania Ducha Świętego. Zapraszamy wszystkich do wspólnego, rodzinnego świętowania. Jak co roku rochówka, bigos z kuchni polowej, grillowane kiełbaski, kaszanka, oscypki, swojska kiełbasa. W tym roku też dotarły do nas kremówki prosto z Wadowic, papieskie. Serdecznie zapraszamy. Przyjdźcie razem z dziećmi, z rodzinami, zaproście sąsiadów. Szczęść Boże!